Hnub no hnub tsev, lawv hais tias tuam suav muaj phaj nyaj ces lawv kaw dai peb tsis, peb nyob tsis laib ces peb mus tsev, hnub peb tseem tab tom, peb tseem tab tom ua mov noj thiab npaj khoom tab tom mus tsev seb no. Khoom ntau tas tas. Tuaj nag hmo rov qab hnub no seb nej xav li cas. Tib co neeg maj maj xwb, npaj pais li npaj pais xwb. Koj tuaj cas? Koj lab tsawg hnub os? Lab 400, koj lab tsawg hnub os? Thiab nyob mas. 100 los? Ua cas ho siab mus tsev? Mob ej os. Pab yaj, koj tuaj cas pab yaj? Koj tuaj zog? Lab pes tsawg? Xoom lab kib. Xoom lab kib los xoom lab yuaj na? Es cas siab peb tsev ua cas? Tab qhia me ntsis seb. Na na, tsis mus li mus tsev. Lawv tus hlub ces kav liam lauj. Caij koj tus npawb rau los koj tus npawb li cas? Tab tom npaj mus tab laj, npaj mus yuav tej me hom me hiam yuav pais noj tom tsev. Pais, tab tom tawm plaws pais lawm. Tus hluas nkauj tom no tham xov tooj nrog hluas nraug na. Mus saib kom txhua txhua kom tag. Koj npe hu cas? Xeem Hmoob tsa? Xeem Hmoob Tsab. Tuaj twg tuaj? Los, puas tau muaj poj niam? Tau muaj poj niam? Muaj los? Hnub tsis mus ua zog los? Muaj tsawg leej tub tsawg leej ntxhais na? Ob leeg tub xwb yog? Koj tseem tab tom ua tse? Koj nyob Suav no los koj nyob qhov twg tuaj? Zoo siab tau pom koj na. Sib ntsib dua. Tag, npaj tab tom los mus tsev ntag. Tab tom nqis tus ntaiv, tus ntaiv mas zoo li no na. Pem no ib tug los pem no zoo nraug tiag tiag tus pem no na. Tab tom npaj tawm pais, tsis yog kuv ib leeg xwb, lawv tsis tau tawm los li na. Npaj tawm kiag tus mus tab laj na, cov pem no mus ntej tsis kam tos kuv li. Tawm tuaj txog pem kev loj, tab tom mus ncig tab laj. Mus tas. Tau YouTube no, tau saib na. Tau YouTube no. Lawv tab laj qhov twg txog li. Yuav neeg npab nauj tuaj ces yuav tsum tau thaij tus npab nauj thiab thiaj li. Caum qab tsam ib pliag poob qab tsis pom qab, ua ke mus tsev. Cov nyuam Hmoob los yuav thoom tawg, los yuav thoom tawg, yog no tsis xav luag li. Pheej yig zoo yuav, leej twg muaj siab faj nyiaj tuaj kuv mam yuav pub rau.